Cit hareuem, tapeugah haleue murtad teuh. Ka tajak peuhaleue nyang hareuem. Karena nyan judi nyan. Begitu juga dengan hal-hal yang lain yang ghulul, yang hareuem lam syariat. Jadi bèk sagai-sagai peuhaleue. Ha, nyang haleue-haleue, nyang hareuem-hareuem. Karena meunyoe ka tapeuhaleue nyang hareuem, tapeuhaleue nyang hareuem, tapeuhareuem nyang haleue, nyan menyebabkan teuh murtad, keluar daripada Islam. Naudzubillah, summa naudzubillah. Tapi meunyoe ka kuat neutekan terus ya. Tembuskan 100K. Tarmizi AR sudah bergabung. Pop Mie Acut. Ya. Ka. Wal kafirul harbi, dan kafé harbi, nyan juga ghairu muhtaram. Karena kafé harbi nyan ka wajéb taprang. Andai kata na kafé harbi tamong lam nanggroe Islam, jak prang deungon ureueng Islam, nyan nyang geukheun jihad fi sabilillah. Lawét-lawét nyoe pane na dua jihad pruet dum. Wal kalbul uqur. Nah, dan asèe pungo. Nah, wal khinzir, dan bui. Nyan juga ghairu muhtaram. Jadi, sama dengan binatang-binatang yang tidak dihormati adalah tarikus salah. Yang pertama, ureueng tinggai sembahyang. Yang kedua, zina muhsan. Ya, zina muhsan. Lagèe kiban zina muhsan. Zina na dua jih. Muhsan dan ghairu muhsan. Jadi, zina muhsan nyoe adalah sidroe peurumoh nyang kana lakoe meuzina ngon lakoe gob. Sidroe lakoe nyang kana peurumoh meuzina ngon peurumoh gob. Walaupun inoe lam donya hana jiteupeue. Allah Taala geuteupeue, malaikat mencatat. Rasulullah menyaksikan. Jadi nyan, uroe akhirat, Allah geurajam keudroe geuh. Geutanom keudroe lé Allah Taala, kemudian geucruk. Ya, naudzubillah. Geurajam keudroe lé Allah Taala. Jadi hukum rajam nyoe, nyoe kon tobat. Kon tobat daripada zina rajam nyoe. Tapi rajam nyoe adalah hukum, ketentuan dunia yang berlaku bagi ureueng nyang ka berzina. Jadi bèk piké droe tobat nyang rajam nyan kon. Andai kata geutanyoe maté teuh teungoh rajam, nyan berarti geutanyoe hana meureumpok tobat. Nah, han pot tobat berarti geutanyoe meunyoe maté lam keuadaan rajam. Karena syarat tobat daripada zina nyan adalah menyesal, berjanji han lé zina, benci kepada buet zina. Ka. Maka takalon teuk uroe nyoe, kiban ureueng terjebak dalam zina nyan dum. Nyang kakak-kakak janda-janda meunan cit mita ureueng nyang muda-muda, nyang kreueh-kreueh nyan, nyang mubrewok, nyang mukumis, nyang bulèe dada. Tanyoe jok péng untuk sewa hotel. Nyang keu meunan-meunan buet. Hai, mungkin inoe donya jeuet tameusom-meusom. Tapi uroe akhirat, naudzubillah, summa naudzubillah. Jeuet tajak awak bak Oyo inoe bangunan lôn ka sadar. Ya, inoe donya. Tapi uroe akhirat han lheueh teuh. Nah, ban. Han lheueh teuh. Allah Taala nyang kalon. Maka teubeujat-beujat that tanyoe lé peubuet dosa nyan tobat. Bèk sagai na timbul peumikiran, peue tatobat teuma. Teuh ka lheueh peubuet dosa lom. Bèk sagai-sagai meunan. Teungku meuseu jih, tanyoe taturi jih peunah meuzina. Alheuh nyan tapeugah ateueh peuglah saboh peukara kiban. Nyan keunong hak tudoh droeneuh. Na peugah gob meuzina hana neukalon. Syarat peugah barô jeuet tapeugah gob beuzina, ikalon lé dua droe saksi nyang adil. Nyan barô jeuet tapeugah jih beuzina. Meunyoe hana ikalon lé dua droe saksi nyang adil, han jeuet keu saksi zina. Sama deungon han sah tapeugah jih beuzina. Watèe ka han sah tapeugah jih beuzina, nyan beurati ka tatudoh gob beuzina. Huköm tudoh gob beuzina payah seupôt 80 goe. Hana mudah dan gampang that tatudoh gob beuzina nyan. Lawét nyoe bak media TikTok nyoe putra takheun. Na aneuk miet, rupa aneuk miet ka tatudoh juga. Ya, ka tapeugah jih meuzina, padahai takalon hana, sapeue hana. Han jeuet. Kiban cara tobat beuzina teungku, cen-cen beujanji han lé. Meunyeusal lheueh beuzina, beunci keupada buet zina. Meunyoe hana geurajam keudroe lé Allah Taala uroe akhirat, meunyoe geutanyoe kana lakoe, meunyoe geutanyoe kana peurumoh meunan cit. Oke, makasih Teungku, beres dah jawaban. Ka. Man meunyoe na bukti video kiban gurèe, bukti video han jeuet keu bukti zina. Sebagai pendukung saksi zina jeuet. Sebagai pendukung. Meusti takalon gob zina sidroe teuh. Keudroe takubah awak nyang zina, ta-eu ngon teuh sidroe teuh. Ya, ban trok keunan ka lheueh meuzina, han jeuet cit keu saksi zina. Sabab ka lheueh. Jih watée barô jeuet keu saksi zina, deuh taeu ju. Ha, boh lolo itamong dalam boh piek ureueng inong, deuh taeu. Nyang keu nyan saksi zina, meulihat ipeutamong nyan. Meunyoe hana takalon han jeuet. Han jeuet tatudoh gob. Karena pakon zina nyoe buet aéb rayeuk that jih. Ha, maka apabila ibeudôh sidroe ureueng inong ngon ureueng agam nyang ka lheueh beuzina, ijak lapor bak kadi. Pak kadi, ilôn ka lheueh meuzina, sunat geukheun lé kadi. Ka pike-pike lé, kadang hana ka meuzina. Karena zina nyoe buet keuji that, hina that. Nah, maka jih trok keunan geujaga lé Allah Taala. Hai, meunyoe ka lheueh ka meuzina, bék ka peugah-peugah bak gob beuh, ka tobat ju keudeh. Bék ka cerita-cerita bak gob, mangat that beuklam awak Filipin ideh dum. Hana payah hari. Karena menceritakan perbuatan dosa nyan sama lagée talakukan dosa nyan. Jadi, maksiat itu tak boleh dicerita-ceritakan, tak boleh dikisah-kisahkan. Han jeuet cerita-cerita buet maksiat nyan jih. Nah. Ya. Tapi ureueng inong ka bangga ateueh lé tameuzina, tapeugah-peugah lé bak ngon. Ah, lôn ka sadar. Tanonton filem porno na geukira zina, Teungku, geukira zina mata itu. Nah, pulom lheueh neunonton filem porno nyan, naudzubillah, roh neuonani. Nyan ka meulampaui batas, berdosa hukumnya. Memang ureueng nyoe kan kehidupan nyoe, leungkap keureuloh geutanyoe. Ya, leungkap. Sebab keu hanco geutanyoe reuloh geutanyoe seb. Seb syarat. Jadi untuk reuloh geutanyoe seb syarat. Ka. Ka kan? Nyan na peutanyaan na. Jadi ureueng tinggai seumbahyang nyoe nyang peureulèe taneuk peugah peue, tarikus salah nyang brôk that ureueng. Sehingga meunyoe na leumo kubeue-kubeue grah, geujok ié keu leumo mantong ketimbang tajok keu ureueng. Maka jih han jijok takeuet keu ureueng nyang hana seumbahyang. Reuloh gadôh neulhèe ngon Abu Laôt hana neulakèe, peue adoe keu user ka provokasi keunoe. Sigoe ka tamong keunoe ka komen nyang kon-kon. Gob teungoh beuet. Hana peunteng bagi kamoe nyan lah typing-typing nyan keunoe. Phon jak peuduek tapak gob droeneuh. Ka neupeubaiki droe teuh mantong kon. Bèk meuganggu kamoe beuet, hana payah hari jak meurusan data meunan. Nyoe reuncana neubeuet ék keunoe. Meunyoe hana beuet, jak lala beuet ayue udeh. Bèk inoe. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, meunan. Jadi, Teungku, meuseu sidroe ureueng agam hana ka pisah ngon mantan inong, na payah bi nafakah keu aneuk? Nyan, peutama ilèe aneuk dan inong wajéb bi nafakah lam masa iddah. Iddah taleuek. Meunyoe ka abéh masa iddah, nyan wajéb tabi nafakah keupada aneuk. Meunyoe lakoe hana bi nafakah keupada aneuk nyang ka lheueh cre mai, nyan lakoe atong. Cok lakoe ba bak barbershop, cukôp ôk, boh geumok, culok bak thot, bèk jeuet peunyakét. Peue lakoe meunan lakoe hana tanyong jaweueb. Gram ku that goe gurèe. Gram ku that goe gurèe. Hawa teuh boh apel lé. Hana mangat boh apel lé. Boh apel jih mangat. Jih muprok, nyoe agak kreueh bacut. Neu kèe seulama kuliah beuet bak TikTok nyoe baru pajoh boh. Nyan pih na iba lé pengusaha bunoe jak keunoe. Teungku, meunyoe meuzina agam ngon inong, tapi lajang, nyan payah seupôt. Cambuk. Kon nyan cambuk meunoe. Hana nyan. Biasa meunyoe cambuk beutôi-beutôi nyan salah-salah lé cambuk maté ureueng. Cambuk zina nyan. Geuseupôt nyan 80 goe geuseupôt. Hana kon peusoalan mudah Teungku hai bak meuzina nyan hai. Nah, kon peusoalan mudah. Nyoe droe ka meuzina, teungoh aneuk juga beuzina. Naudzubillah. Na iduek lilin nyan gurèe. Na iduek lilin nyan gurèe bak kulét jih gurèe, hana gèt untuk keusihatan gurèe. Soe peungeut droe keuh? Mangat cit boh duren. Assalamualaikum. Soe peungeut? Meunyoe tameuzina ngon peurumoh gob kiban nyan Teungku payah lakèe idin bak lakoe. Idin meu'ah maksud jih. Kon lakèe idin bak lakoe untuk meuzina. Peuidin lôn, lôn meuzina ngon peurumoh droe, neubi péng-péng droe nyoe untuk kubloe ubat-ubat kuat beu. Nyan bèk toe neuda, beujiôh neuda. Nah, meunan. Nyan dosa yang berkaitan dengan manusia, artinya dosa yang berkaitan dengan hamba Allah. Jadi cara taubatnya adalah pertama kita minta maaf pada suaminya. Namun, meunyoe talakèe meu'ah bak lakoe, malah melahirkan kemaksiatan, dosa yang jauh lebih besar daripada nyan, maka tidak ada solusi lain selain daripada tadarru dan ibtihal. Woe bak Allah Taala, lakèe amphon bak Allah. Maka jih hai adoe meutuwah hai. Boh meuseu andai kata peurumoh geutanyoe meuzina lé gob, kiban lé peurasaan teuh? Masa geutanyoe hana peurasaan meubeu pih ngon peurumoh gob tameuzina? Andai kata gob ngon peurumoh geutanyoe meuzina, kiban peurasaan teuh? Di mana otak kita? Ha, meunan. Jadi, watèe-watèe ka meunan tapakèk otak, ha, tapeugah pertimbangan. Nyoe meunoe meuseu andai kata nyoe peurumoh lôn meuzina lé gob, kiban peurasaan? Nyoe meunyoe peurumoh geutanyoe, hanjeuet teupèh angén pih. Tapi meunyoe peurumoh gob, mandum teuinjeu lé geutanyoe. Tapi Teungku hana geuteupeue lé gob dan kiban cara tataubat Teungku masalah zina aneuk lajang jinoe gurèe. Nyan cara taubat jih hai adoe meutuwah, woe bak Allah Taala, lakèe amphon bak Allah. Beujanji han lé beuzina, beunci keupada buet zina, meunyeusal ka lheueh meuzina, peuleueh istighfar beujai. Beutôi-beutôi meujanji ngon Allah bèk lé. Buet zina nyan keuji that hai adoe meutuwah. Singoh lheueh ka meukawen meunyoe na aneuk keuh, aneuk droe keuh juga akan meuzina lagèe droe keuh, bayeue utang droe keuh. Karena zina nyang utang neupeugah lé Imam Syafi'i. Maka jih taubat beusunggoh-sunggoh, lakèe amphon bak Allah Taala. Meunyoe beutôi-beutôi talakèe amphon bak Allah, Allah juga akan neupeuamphon dosa geutanyoe. Tapi keutagihan Teungku, beutôi bak. Tapi kan hana mungken geutanyoe lam zina sabe-sabe. Keutagihan lam zina. Pakon han keutagihan lam zina? Karena inan na syaitan, na iblih. Iblih digiring geutanyoe keupada buet-buet nyang maksiet, nyang keuji-keuji, nyang hina-hina, supaya geutanyoe nak hina deuh dalam pandangan Allah Taala. Man, kiban teuma peue taikot bisikan syaitan nyan? Peue taikot bisikan iblih nyan? Pane nyoe, dan teutap harus talawan bisikan nyan. Talawan godaan-godaan iblih nyan. Di saat geutanyoe ka heundak tameuzina, taingat peurumoh geutanyoe, taingat aneuk geutanyoe, taingat keuluwarga geutanyoe. Andai kata nyoe keuluwarga geutanyoe nyang meuzina lé gob, kiban peurasaan teuh? Nyang meunan jih, oh Teungku, tameukawen. Oh Teungku, hana jeulamé kiban. Bèk tapeumahai that. Dua-dua manyam sisi manyam meunikah aju ilèe. Singoh tapike laén lheueh tameunikah. Oh si manyam pih hana, han tameunikah rhot lam zina. Tayue peudrop droe bak-bak ngon siat, bloe rukok-rukok numil meudua boh bungkôh sapo. Duek bak-bak sagoe, ureueng inong bak sagoe nyoe, ureueng agam bak sagoe jih, jak ngon pua mitrom pintoe, keunoe kajak duek cok ba meulasah peukawen. Bebe na langkeh jeulamé, na 20 ribèe, ka keu 20 ribèe jeulamé. Mandum na mudah. Nyang bèk zina. Jadi meunyoe zina nyan keuji that-that buet. Nah, keuji that-that buet zina. Bang Desra. Gèt Teungku, teurimong geunaséh lôn tuan ucap keu droeneuh Teungku, ka neubri keu lôn peumahaman. Bang Desra, duek lé saat. Pernah keujadian sidroe sahabat Nabi. Nyoe peusoalan zina. Karena zina nyoe kan ghairu muhtaram. Na sidroe sahabat Nabi, jak lakèe idhin bak Nabi. "Wahai Rasulullah, neubri idhin lôn untuk jak meuzina." Bak Rasulullah sendiri jak lakèe idhin untuk meuzina. Peue neuseuôt lé Rasulullah? Ureueng nyoe gata talakèe idhin jak meuzina. Lôn ingin bertanya bak droe. Peue neutanyong, wahai Rasulullah? Meunoe, wahai sahabat, andai kata droe ka meuzina ureueng ngon mak gob, kiban peurasaan gata meunyoe gob meuzina ngon mak droe keuh? Iseuôt lé sahabat nyan, "Sakét that, wahai Rasulullah, nyang kukoh takue meuzina ngon mak lôn." Neusambông lé Rasulullah, "Meunan lah peurasaan gob watèe ka meuzina lé droe keuh ngon mak gob." Andai kata neutanyong lé Rasulullah, meuseu ureueng laén meuzina ngon kakak droe keuh atawa ngon adoe droe keuh, kiban peurasaan keuh? Kupoh, ya Rasulullah, kucacah-cacah, kulheueh-lheueh. Meunan lah peurasaan keuluwarga gob watèe ka meuzina ngon kakak gob atawa watèe ka meuzina ngon adoe gob. I gob sakét cit peurasaan. Kiban peurasaan droe keuh watèe meuzina peurumoh droe keuh ngon gob? Meunan lah peurasaan gob watèe ka meuzina geutanyoe ngon peurumoh gob. Watèe meuzina ngon keuluwarga geutanyoe, peurasaan jih sakét, keuluwarga gob juga demikian. Jadi, meunyoe meunan tabangun keusadaran, tabangun keuinsafan seunantiasa, han rôh tanyoe beuzina ngon keuluwarga gob. Teuka lheueh taploh bajèe ka tadeungoe, taloe keu ieng, tayakin Allah Taala teungoh geukalon geutanyoe, geungieng ateueh geutanyoe. Han rôh tameuzina. Meunyoe taneuk peuturot meuzina nyan, siat payah tameuzina. Tanyoe udeb di dalam kota metropolitan, di Medan, di Jakarta, di Malaysia, Genting Highland, Bukit Bintang, teumpat-teumpat nyang na tinggai tanyoe. Meunyoe hana tajaga droe teuh, hana taawasi droe teuh, bèk lé jiôh tapeugah uroe nyoe. Uroe nyoe Aceh sendiri, lonte nyang meusipreuk asèe dum. Sangat mudah dan gampang bak tameuzina. Meucakap lôn peugah, bèk tapeugah keudeh Medan uroe nyoe, Jakarta, Malaysia, i Aceh uroe nyoe ka meusipreuk lonte. Sehingga tidak sedikit tatawoe tanyoe jula malam, poh 3 malam, na inong nyang iduek bak sagoe nan, ôk teucèt, luweue paneuk, agam mantong ubeut-ubeut, kakak nyang ka tuha-tuha bacut, khém bibé raya nyan. Nyan kon lonte. Kon. Lôn yakin ku ka lheueh meuzina, ragu ku lom. Sewa moto Avanza atau Xenia nyan, saboh moto lapan, 300 moto rental, 20 ribèe sapo. Sira woe cue lé tabong gas gob sanjo-sanjo bak meulasah ma na ngon bayeue moto rental. Nyang keumeunang-meunang buet. Ya, generasi Aceh ukeue. Jeulaih. Nanti jeulaih. Jeulaih. Man, mungkin nyan ureueng inong nyang jak-jak bak jalan nyan. Nyang ya agam-agam nyang jak-jak iba-ba inong bak jalan nyan. Kau keuneuk yakin na peurawan lom nyan. Watèe iba Honda siblah blah lam uneun Sintang, siblah ka lam thong gob. Kau keuneuk yakin na peurawan mantong nyan? Uroe-uroe Minggu, bèk lé tapeugah uroe-uroe Minggu, uroe-uroe Senin. Bèk lé tapeugah uroe Senin, uroe-uroe Jumat. Itakeh nyan. Karena geutanyoe uroe nyoe hana tanggong jaweueb lé terhadap keluarga geutanyoe. Aneuk tanyoe tabiarkan udeb keudroe. Pakon hana tacok aneuk teuh lagèe nyoe tamong takeubah ju bak dayah teuh. Inan lam dayah jak beuet. Ideh lam dayah ibeuet, ideh lam dayah ijak sikula keudroe. Ape nyang na ipakèk, setidak jih ka seulamat ibacut. Inoe takeubah aneuk teuh inan i luwa. Hana lé reuloh uroe nyoe, bèk lé tapeugah Medan, Jakarta uroe nyoe. Ci woe, jak kalon keuhidupan, kiban na. Hana tanyoe pih nyang jak kuliah meunan cit. Takeubah mak teuh, takeubah yah teuh, takeubah gampông, takuliah. Trok keudeh ka tajak kuliah. Takuliah sampai Banda Aceh, tapeugöt tugaih keudeh Gunong Geurutée. Watèe tawoe, payah peue nama, lumi bak peugöt tugaih. Peue na peugah teuma? Hana maruah lé. Keunong luweue keutat, bajèe keutat, goyang-goyang, grob-grob. Jadi, hana teuh peugah. Jadi, hana maruah. Geutanyoe seundiri hana lé maruah. Cukôp reuloh ka udeb. Jadi, tanyoe ureueng agam pun hék. Bak taneuk mita ureueng inong, taneuk meukawen hék. Nah, meunan. Payah tasurvei beutôi-beutôi. Nyang keuhidupan ureueng. Tuan muda. Alah, reuneuh lôn pajoh boh apel pih neusurak. Awak nyoe lonte pajoh meusoe peureumeun tan. Boh tinggai pajoh. Piu. Baru tiga tapajoh boh apel kan neusurak.